tua tota spaia. Tasi le mea o wole atuai I le alii. O le mea lava lea o te sa ili atuai. I o nofo I le fale o le alii I aso uma o lo wola. Ina ia o ilo atuai le mātango fio o le alii. Ma o sa ili ai lo na manu manu. Talo le anganga pai. Le atua le tama le alo ma le anganga sa. O e amaia le soifua o tangata o lo nuu o lo ainga ma lo atunu. I le nei aso ma le Taeao mātango fie. Ai mātou te le I o roa lava ia mātou ngā luenga whai e meise le Tapua'iga nei. Mātou wafe mōmu atu I la le fio. E te alofa ma e a fio mai e ala lava I le mana o loa nganga pa ia. E saunia o mātou loto. Ta pena ina o mātou tangata taito tasi. Ina ia moni ai ma wha maoni le Tapua'iga lau whana. Mo le vi inga silisili o lau lava fio. I lo suafa manu malo Yesu Keriso. O le ali manu malo o mātou wole ma balao tuai. Amen. Tātou pese I le atua I lona riinga I lua sifuru ma le lua.
faitawina o le tusipaia. Ngai na pea le whaasolonga le tusipaitau aso mo le nei aso. O mai le le whenga inga tuai. Teo no mea le mta au koe luas furu male valu. O le whai upo e onos furu male wha. Se ia whangata i le whai upo e onos furu male valu. Tātou te whaitau whelafulafua ai ai. Te nome au koe luas furu valu. Whai upo e onos furu wha se whangata i whai upo e onos furu male valu. Tātou te whaitau peo na masani ai. Tātou whaanongononga tui au whetalai mai le tua e ala i nisio ana whiong paia. E whata ape ape foi le rii i a te oe i no oma. E afua mai le tasi turu inga o le laulangi. E o atu i le tasi turu inga o le laulangi. E te au auna foi ai i atua ese o la au mamaa o lei loe oe po o tamaa. Ia e fosse na mapu i enu, e fosse mea se maua i o whai. E whao foi e ria se oi e no roto se a masa o foi, mai roto ai. E whaale tonu foi i lo wola, e te fefe foi le po a toa ma le au. E te le sa nola i lo wola. Atawea me Taeao, e fia o e a fiafi, e tawea me foi e a fiafi, e fia o e Taeao, au a fefe o no so e te feai, au a foi o me ai e o masa. Ma fai po no su balu. A foi e ria so e kupi so ba. O ana na o fai a sua e a soi. E se ai na vai. Passa mina so foi o so e o se a so. Au o sana na o fini. Se e a se na passa mina o so. Ia wha lama le mana o le angano le tua. Le loto ana whiong paia. Manuia foi oia e le tātou whaitau ma le tātou whalong. O le inga ma le whamanoa e foi atu i a te. O le launga i le suafa mamadu o le tua tō taspaia. O le atua o le tamā. O le atua o le alo. O le atua o le angasa. Se vaenga o le whai upo ono se kuma le valu o tusi filia o le nei aso. Fia whangaina e whai mamatua o le launga. O te whai tawina. E whatawina atu foi o tau i e waita i a te o tau. E whai mapolonga tane. Mapolonga whawhine. O le manatu au tu o le nei aso. E ona iei le whaasino manga le tusi whaita waso le kālesia. Whe lawa inga o polonga. Slave transport. Whe lawa inga o polonga. Wa o mana tua. Fia whai iai se tala. E ngā ruenga sa maa wa iai mal whangau i le kontineta o Afrika i le atunu o Zambia. Mo le ono tau sama. Ua o mai le tala lea. Ona o le sota inga ma le manatu au tu o le nei aso. Whe lawa inga o polonga. I le atunu lea. O lo iai le la au e tau o le slave tree. Le la au leo lo si o mia nei e le pā le la au tele lea. O le tala e whapea. A anu le solo a polonga.
Ona sai leo leu o le polonga o lo inuma i filifili. Anga i leu o le isi polonga o lo itua. E whape na fo i vai. O na halu leo le solo umilava. E ave ai le vaa e whaatau atu i atunu o e polonga ai. O le maule atu e nome le au i ai le me yasu. E whaatau atu o tau i e waita mai. E whai ma polonga tane ma polonga fini. A harula le solo le. A whai e iei se polonga i le la vaa pe wha vai waifo. Ona lua leo me whai ai. Mua. E sai lalo le la au lea i le whawhanga ina. Se i o ina oti. Ronalu. Ua whato o turi lalo le la au lea. Ai tā le mua uru i le toi se turou. Ioi. O lago lava o le la au lea. Na masaa ai le toto. O le mafia afe o polonga. O itu waso po msai. E le toi tau whamatala le iei o le nuo le atua i ai pito matala o whea ngai tuai. E le tau iso foi manua o le tāwhianga. E le toi au tala ina foi lo tau asa ina o le ala Samoa. A wala o tanga mai lea o sisi. O le tala ne lei foi Samoa. O e lau i vidu wai. Ma o le memoa. E le toi fia foi Samoa i tu waso po sa o le soifua manona. Ai o le manatu au tu ma le mata te tele ai o le upu lea polonga. O inalo iai fisili. Pe moni o lo tupu pea le mea le nei o tātou taimi i o tātou lau whanua. Ai o hafo ini o na whōringa vaia e tau mai ai. Tai tono le manatu au tū, ma le tusi whaitau o le nei Taeao, ma le nei asu. O lo mo moli mai ai se whi au. E au ngā e toi whaatu langa ai lo sa Samoa. E lua lava pe tonu ne nai vaenga e le umi o te whiata ua. O lo mo moli mai ai se whi au mo le tātou atunu. Mua. O longa i te tonu a inga ono sawang. Slavery of domestic violence. O fōlinga o le polonga. This is slavery that enslaves. Ai se ana a ese mai ai e le atua. Lona nuu i lalo le amo le polonga. Ai se ana toi whai ai le tāwhianga. E le manao le atua ini ambionga whapea. Tātou whalongolongo i le tō manga mo e pōpua ngā tia. Le ale nāmea. Nai whāngau teinei. A o lona lava tamā, raping their own daughters. Talo whaing. Nisi o nai tina o maali liu. A o lona lava tō lua. It is shameful. Especially in a country where we pride ourselves on our cultural and Christian values. These are not new issues, Samoa. And this is slavery that enslaves. Or the tau on the taufi. We need to work together to put a stop to it. Alvisili, how? We have to change our attitude. Sia o whaitai. O na sa whai lea nganga o lea tua i te tono o tātou roto. Ma le tutuko nenea. Le polongo le amisala o ia whaoa.
le no fuanga mamalu o le tua i tonu i le foi o tato wanga atu le masina fai mai o le Taeao na sunu ia ia la fale foringa i o se atu wa wai le tala le ai o sa wanga o tato wanga o sa wanga o le polonga o le amasala a le o fai mai le manatu o tu o le polonga le o fea wa i pea ma fela wa i pea i to tonu o tato wanga. It is the slavery of sin. O le manatu o tu tonu o se lu i leilea mo tato Samoa a le sa fai le nganga o le atua i to tonu o tato lotu o na leiloa le o fea le tulangi o lo forlau yai lo sa o lona wi o lo polonga pea sa tasi le mea o te tau o sei marea lua manao o le fa maniaina enslaved to the sin of greed tasi le mea o fai mapolonga Samoa manao o le fa maniaina greed ai au foi na polonga ile ana sala le manao le fa maniaina o tutuli fa solo atua le fa longo i upo le tala le peile folinga lo fa longo ai le ai ina mafu ai na malosi tautalanga fa tama paulo ya Timoteo e ia si se le manao i le tupe o le tupe foi alo au ngā tele mo mana o ngā tatau tau si ai o tātou wola Samoa au le mea watu o le whaamariaina le tangata o manao tele ma ua whao ngā ai au wala pio pio e mau ai o nā mea leo le tupe ma po ngai o mea leanga o malanga o le whautuanga Paulo ia Timoteo aua tu aisea mai le apostol e tui ai oi e ave ese ai lo whatu tua ua e ati ai le pōpua ngai tu tono lo aina a leo whai mai le manatu o tu o le polonga leo lo whelawa i pēi tu tono o tātou wanganga. It is the slavery of sin. E tonu o se lui le leilea mo tātou Samoa. A tātou le whaalongo e le musu mai o le nganga o le atua i te tonu o tātou loto. O na leiloa lea. O whea le i tūlangi o lo wholau iai lo sa. O lona winga o lo polonga pea Samoa. E tasi lea mea o te tau na sei malea. Sei malea whainga pio pio ono le manao o le wha maliaina. Leo mātou whaalongo atu. Ne me tau o le forensic auditing. Samoa le whatomuina le tō wha. A whai o se wha maite lea lea nganga pai o le atua. Samoa o le wha o lolo maua le tala ni lei. O tātou wha maliaina le whina ngalo le atua. Ai tu o tātou loto. Lea ngai lo whina ngalo le atua e te lalo le amo le polonga. Tonu. Le amo le polonga o le fia pule. Enslaved to power. Tasi le amo le polonga lo fa tantan wai ne vai tau. Lem fai tau na mese. Tasi le amo sa polonga ai sa mo i tangi o koloni. Mai ete yo ina Samoa. E le to e fio i taimi o ti ngao le pule se. Leo mo le mau le matua o le nei Taeao. E whai o tōu ma polonga tane ma polonga fini. Se ia le ai se nā te fia whātauina o tōu. A to e tū rei ma to e tepa i tua.
ona mautinoale o le whelawa inga o polo o itu waso po sai mana tuale slave tree le sa uta o le amtang le winga ma le whao punga le manato o tu o le ne yaso o lo spela mai ai le tu ngā o whainga sa whai ai le ai ase si o tātou e le fio e le tumutumu le ai foi se le fio e le pule le anga le anama le nā le tangata tautua e fia pale le suafa matai ma le pule Samoa o le pule mai le atua alofa i tangata alofa i le atunu o le pule fesilia e ai le atua o le pule fa moi le atua o le pule fa longo i le atua ai o mai le nei vai tau i o tātou watu nuu pele ina o fesuia i la au transition of power tu mai lo au tu watu le au tau silfi le bu fa se tu angan se e le si no foi tau ave fa wa mai Samoa tātou te malama le lei le fisuia ingo la aua mose mai o sua. Tātou malama foi le anga ato tā vita e se ei no foi le whaingofie. E le whaingofie. Ai onu i tauia ino se ei no foi. Na wha ea ina ai, na wha ta mau ai ina ai e le atua la na tō wha. Onu i tauia na wha mamago e le atua la na nofo ai. O lui tawi na fo ina ai le atua le lei uma ina na pule ang aisia fata oto e le atua le tai le lei mo tanita fai mai ai ina wa ia alo fai tangata le alo fa leo le atua lan fa o tanga leo e sapi ai nei tato tanga le tuano mātou tamai wharavau. O le atua o le ona. O le atua na ia whaia le tangata ma le fuafuanga mātou ngofi. O le nei aso ma le awhi atu o lo atunu o mau tangata. O le tatalo o le whaafitai o le viinga ma le whaamanua i moli atu. Whaafitai lo mātou atua. I le ola ma le malosi o au me alofa i. Aftai i lo tamau a inga whaasoa mai. Mātou la mona foi le mawhanawhana o lo atunu. Ono le tautolu aina o le mātou vai ala i le mana o lo wanganga pa ia. O e whaatonu ma e la patai ma ti mai lo mātou gola e ala i awa fiong pa ia. O po le ola e manui ai o mātou a ina o lo nuu o lo atunu o manawe kālesia. Whaafitai o mātou atua. E oi ai na mātou whea ngai manu i tau māsani o le ola. Ai te le tu la fo ina la whanau. E le ngalo i na mātou whaafitai le whaolatanga na e whaia mo tangata. O lo atunu o mane lalo langi atoa. O le viinga ma le whamanu o le mamalu ma le pule awa o malama. E tu mau atu i a te oe whavavau. E tu i a whai te toa o le langi le nei Taeao. Tō mai o manuia i lo atunu o mau tangata. Te talo mo le taitai o le mātou atunu ta mai tai pāle mia. Le kāpeneta ma le whainga mālo ma le pāle mena. Tu ina tu fo ila aina whamasino ma lato mtanga alwe. Tanga alwe nga uma ngā lua i tu tono lo mātou atunu o Samoa. Ia e whamanuia lo mātou atua. Ta māma tina mātou tua. O ala ma whanau mai maunga te tele se yo i se o pito i titi o lo atunu. Mātou ti talo i o manuia e te whamanuia. Fe au le tana le lei te tono o Samoa. I whata whai tauranga me se lau whai ngā luenga te tofi.
I e lo fangia le lato ngā wenga. Le tua lo mātou tama, mana tua I lato o lo sawaina. I lato o lo pupua ngaina. I lato o fia ngai ma whanau noanga. I lato o lo fia ngai ma ngase a mesi lava ngase tu mau. Mātou te sulfa I atu I ati oe te whamaisi. Sulfa I atu I ati oe te whamalolo. Sulfa I atu I ati oe e te whaala I au. Lea tualo mātou tama. Fufuanga o malo atunu I le nei asu. Mātou te tuina atu I ati oe te teitaina o mātou wala o. Mātou toi manao I alofa mai. A mā ngaloro atunu o malo ainga malo e kālisia o lau whanau. Wau I mātou lava o le whanau ang sana. O nisi o te talo a lau e kālisia malo atunu I le nei Taeao. A tasi ai ma le manao le tangata lawa ia I rono whinangalo. Mātou te tuina atu e whaia pēr lo whinangalo e leo so mātou loto. I le suafa manu malo Iesu Keriso lo mātou ali lo mātou whaola. O mātou wole ma wala aua. Le atua le tamā le alo ma le angā sana. Amen. Tātou pese I le atua I lono vihinga e se lau ma le ono.
mātou tutu la i o rumai le nei Taeao. Ele ngata o le mātou fua a o le tatana foi whamanuia e te whamanuia mai. Le tua o foi na atu no mātou whai mātou langa mo lo mātou whātaua. I la o fio si e lofa, whapaia te lia, ma whaungaina whaatasi ai, mai mātou i whiau ma le ngāruenga. Nei aso ma le watu o lo atunu o mau tangata i whiau ma ngāruenga ma le Tapua'iga foia mātua i maota mana. Tu loina lava i lātou i lo manuia ma lo filema. I le alofa tuno o Yesu Keriso. Ao le mafutanga mawhanawhana ma lo lava ngā pai. Nei maso o ma se o i whaavau lava.